Ase nyagitari ya KTRH level 6 niko tukumirana no Mugaka Makori uyori kurwa se chinsemo chi sublocation area nyiki tutu masaba constituency asagendrete kurwa ya chingomane yamagiga yo murugyo ye kukagirwa kumusagana ne nyundo egekorokirete Makori korusigweri soriae Ndetaria nenkuru kweneli Makori mogoba onduete kurwa area nyi sublocation Kemero location gechi Kenya boterere Goya lengi jitu kuri Aramisi botuko na lingitire chinsa kianda. Mumuntu kongita my wife. Abangangete nyunde ntangani eliswe limeli kwete. Akeyende umotugoro. Akeyende gochense maliso inse. Nige kubana ngagete. Wono ngarwonga nkasoka suku nkamyoka ngukura. My prato mokanero jite wonkonya. Kajikumyoka ne miero akane bagabiko ngita kanyara ne muguryo no tamire kunyomba tai bakabwata bakangira nyagitari bakoru first aid nkalandi ga chenero kisi level 6 no mbekire ward eliseli yori ya sirete pie specialist ya tabete ndigo nkoragasa wona eliseli mumbwata Omugaka Makori niga twerera buna omonginoye niga beirega kwimurungania nganiga bwatabang nabandisiko chingaki chabwango igane yenyuma yokoni burimo elio banyare gusira abana babo bare university asebo igamenta buna mangana yo tarigo nagoikera bono iga mongno yo taramanyikana asare muswati yobero kunga kiusinga numutaya ine kulinginda bakungu I feel nero konye bono ya birengeri bye bichorera nkoro ya kire kungitera above all bono na connected gente kinechibese ngechibese ncha muchanda kere na oni bulimo kero kende ga gwati birengeri byo kumana ichibese yakanya na kire account kwa kanira abana mune birengeri byana byalinga kere na nyorwanse gonsora sabana bayenga nko kuragirira bakungu kagana nguturu kibese ichonse kwa inchechi nkamorentera 260,000 igatamete na cho wikira bona boigo nigo Makori aboriri abamatena basani komoikange eliko mokonya gosomia abana bae bare university egekogera niga bwate egangenene gosomia abana bae gento gitachi kunyarekana gekogera nigo murugyoye atamete ni chibese cyo boneti oburemo usaba kwane mwale wonkonya abana bane chibese cyana bwate nyomba kwa naho ni buri mugaga na Jones 260,000 timbwa tinjira ndakonyera abana mwale konkonya abana banyoro bakonye bande kisukuru mbate ke university bacha ko babayibika nuko gusaba kwane abana mbwate 6 umumuro monene gari gakora nursing gari Nyamira mumuro kumubwate gari ki Nairobi University Chiromo campus akora veterinary medicine omumuro mokega akora junior secondary gari gesieka secondary school umunyaruku gatatu gari bigo primary akora junior secondary mokogoti gari grade 5 inyaruke nene gere deaf and dumb ni quality school form 4 kwenye tinda mobe kandons abana bana kinarira singe jo bali siko wero wishas abagambi kigabana gira abantu monkonye media to mwes monkonye abana mbabere siko gira ngera teyo bona ko ire kerema tingi cyo konya bana tindi ko ragasinde je no muremiye nko rimo mugondo lakini tindi ko rima nimbati some problem singo swaba isire na mongo kwa nao nali na rakende na umuntu onkorera tuasanga